20 macam najis nyang ka tateumeung lé geutanyoe, ka teukumpul. Peurtama, najis nyang sangat keucil, sehingga watée takalon ngon mata han deuh. Bak tatoh iék teupeuncék bak ija, teupeuncék bak aki. Han deuh taeu, alu that. Han deuh takalon ngon mata nyang seudeurhana. Nyan najis nyan geumaafkan, adak hana tarah, hana peue. Ya. Walaupun najis nyan deuh dikalon oleh mata nyang trang. Na ureuëng that trang mata. Gobnyan deuh nyang ka na najis iék ah. Nyan iék. Tapi óh taeu lé geutanyoe ngon mata nyang seudeurhana han deuh. Di ureuëng nyang trang that deuh, teutap geumaafkan. Jadi, pat tatanda ureuëng trang that mata ngon hana that trang, geuyue kalon bintang tujoh. Malam kan teubiet bintang tujoh. Ya. Meunyoe deuh nam, nyan mata nyan seudeurhana. Meunyoe deuh tujoh, nyan mata trang that. Meunyoe deuh peuet, nyan kabur. Hana deuh saboh buta. Jadi ukuran jih keudeh bak bintang tujoh. Ya, ban kan? Nyan nyang pertama, najis yang sangat kecil yang han deuh takalon dengan mata yang sederhana. Yang kedua, salsul bol. Makna salsul bol, ureuëng meujém-jém ié aju-aju keunong prostat. Jadi, gobnyan ban lheueh geutueng ié seumayang, iteubiet dilom, iteubiet, kiban cara geuseumayang. Gobnyan nyang peurtama, watée keuneuk seumayang, geusuet pakaian, geubuka pakaian awai, geugantoe pakaian laén, keumudian geumuduek beukai tamong watée. Hanjeuet geumuduek sibeulom tamong watée. Miseue jih untuk seumayang leuhô. Óh itamong watée leuhô, gantoe pakaian, rhah ilée, óh lheueh nyan tueng wuduek, nyan nyang iteubiet lom nyan walaupun peunoh luweue, geupeumeu'ah mandum nyan. Ya, geupeumeu'ah mandum nyan. Enteuk watée itamong watée seumayang laén lagée nyan lom. Ya, suet pakaian nyan lom. Ya, jak tueng ie seumayang, baru seumayang. Hanjeuet geutueng ie seumayang poh 12. Karena geumaafkan karena darurah. Ya. Ya, ya. Meunyoe gohlom leuhô, peue darurah mah meuwajéb seumayang pih gohlom. Nah, jadi geutueng ie seumayang watée ka itamong watée. Nyang geubri nan salsul bol, ureuëng nyang teubiet-teubiet ié aju-aju. Nyang keulhée mulut bayi karena keunong mutah. Aneuk miet hana mungken tajak rhah lam babah tayue grok-grok. Hana mungken. Sedangkan rhah najih lam babah beutrok bak makhraj ha. Ha. Meutetarah tikhan, hana arti cit. Óh teubiet ie babah najih lom. Jadi rhah najih lam babah payah grok-grok. Beutrok bak makhraj ha. Ma meunyoe aneuk bayi tapeugét lagée nyan, ka meuninggai jih-jih nyan. Ha, jadi geumaafkan. Enteuk geujok lé nen lé ma ai. Sedangkan babah jih bunoe hana teurhah. Nyan nen ma ai hana payah rhah. Jeuet seumayang aju. Ya, jeuet seumayang aju. Geumaafkan karena sukar that untuk tapeusuci babah bayi. Nyang keupeuet zakar orang meujima, zakar ureuëng berhubungan suami istri. Nyan suci, hana payah rhah. Nyang keulimong mazi nyang keuluar pada mukaddimah jima. Jadi sebelum berhubungan ka keuluar mazi. Iji putéh lagée putéh teulur, meugeutah jih. Ya, sebelum berhubungan ka awai teubiet nyan, maaf ya. Hana maaf bagi ureuëng meuzina. Nyan teutap meunajih. Karena bagi ureuëng nyang berbuat maksiat tidak ada maaf. Ya. Tanyoe jeuet takasar seumayang, tameujak u Medan, peubuet. Hai meujak bak syarah, atau meujak meu'en, jeuet. Kasar seumayang, jeuet jamak. Peubuet Medan, nyoe lôn jak mé ganja meusiton. Han jeuet jamak, han jeuet kasar. Karena nyan buet dosa. Ya. Atau jak cok péng sabu, janji preh idéh. Han jeuet jamak, han jeuet kasar, karena nyan maksiat. Ya, nyoe lagée nyan cit. Mazi yang keluar pada saat mukaddimah jima, permulaan berhubungan, nyan dimaafkan. Tapi bagi ureuëng meutina tidak dimaafkan. Tetap meunajis. Ya, ar-rukhsu la tunatu bil ma'asi. Hana geubi kemudahan kepada ureuëng nyang maksiat. Yang keenam, darah sedikit. Darah lagée ureuëng peumeusie. Kan geurom sie, meunyoe han geurom, meukumat jaroe. Meuseu geutiek lagée hareuet. Tiek lah, blah deh pi ureuëng peumeusie. Meutitik-titik lah darah bak bajée. Nyan lheueh peumeusie jeuet seumayang laju ngon bajée meudarah nyan. Sabab nyan geukira darah sedikit. Ya, tapi meunyoe ka le that, nyan jeuet lé. Meunyoe sineuk-neuk sapat, sineuk-neuk sapat alo-alo. Sangkira tapeusaho le, jeuet cit seumayang bajée nyan. Nyan di that. Ya. Na meuteumé teuma hana lôn tupat lé. Na meuteumé, ubé paleuet mantong jeuet. Mantong ubit geukira. Darah ubé paleuet mantong geukira darah sedikit. Ya. Le berarti kah? Ya. Ya. Sehingga meunyoe tanyoe teungoh taseumayang meuseurikab di lintah bak putéh, ka meungalir darah ka trok bak katoe. Hana payah reuloh seumayang. Ya, apalagi nyan cit darah droe. Ya, darah droe. Darah lintah kan darah tanyoe, ya. Nan sagai darah lintah. Ya, hakikat jih darah tanyoe. Lagée takheun taloe tima. Seubeuna jih nyang kon taloe tima, nyang taloe tanyoe. Lam istilah kamoe beuet kheun idhafah adna li mulabasah. Karena iduek bak jih siat geukheun ata jih lagée darah gutée. Pane darah gutée, darah tanyoe. Nyan teupo taloe, taloe kaméng. Pane taloe kaméng, taloe lôn. Mah kuboh keu kaméng, ka lagée nyan. Jadi darah lintah bukon darah lintah, darah tanyoe. Ya. Jadi hana peue, hana payah reuloh. Nyang keutujoh, darah gusi ureuëng nyang seukai goe. Teubiet darah kah? Ha, teubiet darah. Nyan hana peue nyan, geumaafkan darah nyan bak babah geutanyoe. Jeuet seumayang ngon darah nyan. Kemudian yang keulapan, darah dalam daging. Tanyoe watée tacang-cang sie, nyang tarah kan di luwa. Di luwa. Sedangkan darah nyan teubiet kan lam sie. Maka hana mungkin taarah u dalam, kecuali payah tabicah ilée beujeuet keu teupông. Ha, nyan darah nyang na dalam daging, nyan pun geumaafkan. Kemudian, teumasok lom bunoe darah bak teukai goe, darah ureuëng nyang keunong peunyakét gusi, iteubiet darah aju-aju. Sehingga payah pasang peue nyan, lagée alat awak main tinju bak rumoh sakét. Iteubiet aju-aju darah. Nyan jeuet seumayang ngon darah lagée ureuëng meujém-jém iék bunoe. Nah, jadi rhah ilée, nah, pasang alat theun nyan, iteubiet lom teungoh taseumayang, geumaafkan. Nyang keu-10, darah janazah setelah dikafankan. Uroe nyoe na manyét itimbak bak ulée, atau ureuëng meubalek honda luka ulée. Ka lheueh tapeukafan, iteubiet aju-aju darah. Sehingga watée tamé bak kuburan, ka habéh ateueh-ateueh bahu tanyoe. Nyan pun na payah jak buka lom keureuna, buka teuma kafan nyan gantoe laén, hana payah. Darah nyang teubiet watée lheueh geupeukafan, geupeumeu'ah. Jeuet tanom laju nyang hana peue lé. Nya, ka, nyang keu-10, bangkai yang tiada mengalir darahnya. Bangké ticak, bangké jamok, bangké tidong. Rhot keudroe lam ié kon geutanyoe tiek. Nyan ié suci. Ya, suci ié. Tapi meunyoe tasaja tiek lé geutanyoe, walau sineuk sidom. Ha, sidom aloh lom, najih. Meunyoe rhot lam kuah ban ka mata. Hana masalah. Ya. Igrob ticak saboh lam kuah. Ha? Ya. Maté nan lam kuah. Cok ticak beuh. Kuah lagée biasa. Igrob keudroe. Tapi meunyoe tatiek lé geutanyoe, adak sidom ubé ôk pih, najih cit. Nah, meunyoe rhot keudroe ie, nyan hana meunajih. Tapi meunyoe tanyoe tiek ticak udeb, yoh tatiek udeb, óh trok keudeh kong that meuseupot ngon ie maté teuk. Yoh tanyoe tiek udeb, óh trok keudeh maté. Nyan suci ie nyan. Sabab kon tanyoe tiek bangké, tanyoe tiek nyang udeb. Hana tatiek bangké. Ataupun manyang that tatiek. Yoh tatiek udeb, bak nyang that lam udara, ngon tong. Trok keudeh ka maté. Nyan ie suci cit, karena tanyoe hana tatiek bangké, nyang na tatiek binatang udeb. Nah, nyang meunajih apabila tatiek binatang nyang ka maté. Ya, sengaja tatiek lam ie. Najih. Nyang geupeugah lam kitab I'anah hana meucéh tiek ai tiek lé ureuëng, itiek lé binatang najih cit. Ijak cicém, ah. Ya. Ijak cicém, iba ticak atawa tiek lam ie, najih ie. Karena bak binatang na usaha. Keucuali pupot lé angén. Na ticak ibara ka maté, ipot lé angén rhot lam kuah, nyang kuah suci. Cok ticak beuh. Sabab angén hana usaha bak jih. Hana reuncana sapeue jih, hana meunyawa. Tapi nyang binatang na reuncana bak jih. Ya. Itiek lé aneuk miet, ha, teutap meunajih ie. Nyoe lé. Walaupun rhot nyan le, keucuali barô ka meunajih ie apabila ka beurubah. Ka le that rhot. Ha? Ka rhot ticak meuteujih lam tima na 50 boh ka, ie-ie ka khieng. Nyan walaupun rhot keudroe hana nyoe lé. Tapi na ticak lhée boh maté. Binoe teuma. Lheueh buka puasa tuwoe tatôb ie putéh. Óh tawoe teuma taraweh ka maté ticak lhée boh. Cok ticak, tiek dua, cok ie jih. Nah, jeuet lagée nyan. Sabab maté keudroe. Ataupun lam ie mamèh biek jai sidom ka. Tapi hana beurubah ie lom. Nyan jieb-jieb laju saréng ngon igoe teuk. Nyoe peureulée lôn peugah peue, bék wéh-wéh ngon najih. Bék hék that seumeurah. Ha? Meunyoe ék tajieb meusti hana luwat dah, meunyoe gohlom beurubah, karena kon le that rhot, jieb pruh deh. Dan jieb cok ngon jaroe, najih nyang ka rhot lam ie nyan hana meucéh beungon sendok. Meuseu meunoe, ka rhot sidom, sidom rayeuk. Cok ngon jaroe tiek keudeh, na payah rhah jaroe? Hana. Hana payah rhah. Ya. Nyan kan ka phui that. Ka phui that. Jadi gadôh wéh-wéh deungon habéh taturi najih-najih nyang geupeumeu'ah, gadôh wéh-wéh. Rupanya sidroe barokon hék kuat teumeurah aneuk muda. Ya. Ya, binatang nyang hana darah nyang mengalir, binatang cék-cék. Nyang ke-11, bangkai binatang yang terjadi daripada air. Lagée lintah. Cit dari ie jeuet. Jadi, óh tajak u blang, ta-eu na kubang cék, ie hana dua kulah, lintah di dalam ka maté. Nyan suci ie. Nah, tapi meunyoe tacok ilée lintah nyan, kemudian tatiek teuma, nyan ka meunajih. Nah, nyan hana maaf lé buet sengaja. Nyang ke-12, ulat dalam buah. Jameun bawang plang geuyue lah. Ya. Ka ngon ulat laju. Teupajoh. Hana payah rhah babah. Tapi meunyoe geuplah ilée geupeusapat limong boh sigoe muek, nyan geupeumeu'ah karena sukar bak tapisahkan. Meunyoe boh kuini that le ulat di dalam. Ya, jadi bak tayuh-tayuh teupajoh ngon ulat, teupajoh ngon boh kuini, kan, ya? Hana payah rhah babah, suci. Ya. Kemudian, asap najis yang sedikit selain asap najis mughaladzah. Ya, asap najis. Bak binéh jalan, ureuëng ka geupuka apui laweue keubeue. Talewat tanyoe ngon Honda, keunong bak bajée, kon asap le that. Maaf. Tapi meunyoe asap awak peugét saté bui, B2, inoe peue ikheun? Inoe peue ikheun Medan? Babi panggang karo, PPK. BPK, babi panggang karô. Ha, BPK, babi panggang karô, BPK. Ya. Nyan asap najis mughalladhah hana maaf. Meunyoe keunong bak tanyoe, tanyoe basah, tanyoe meuruôh, keunong asap nyan payah samak bajée. Ya. Tapi meunyoe kon najis mughalladhah, keunong bacut geumaafkan. Nyang keu-14 bunoe sedikit bulu bangkai. Sedikit na 2 ôn. Bulée mie 2 ôn ateueh bajée tanyoe. Seumayang aju. 3 ôn nyang ka geukira lé. Mie udeb jeuet uem. Nyan keuh bulée ka bak geutanyoe, ka pisah. Ha? Meunyoe, nyan keuh mie udeb, mie mantong udeb. Iéh ateueh tika tanyoe tinggai bulée. Nyan bulée nyan najis, walaupun mie mantong udeb. Beda ngon manok. Manok binatang jeuet pajoh. Bulée manok nyang rhot keudroe atawa tacabot, nyan suci. Suci, keucuali bulée manok ipajoh mangoh. Manok maté, nyan bulée jih najih. Ha, meunyoe binatang nyang suci, bulée jih suci. Kan bulée keubiri peugöt bajée woe lah. Ya, woe. Hana masalah. Bulée manok kan peugöt kipah tu. Hana masalah, ya. Tapi mie binatang nyang hanjeuet pajoh. Ya. Teubot bulée walaupun jih mantong udeb, nyan bulée nyan najis. Ya, beda ngon manok. Meunyoe tho sabe tho adak beuteuribée ôn hana peue. Meunyoe óh tageureuthok ipo, ha? Hana peue-peue. Jadi, bék tuwoe tanyoe janji phon bunoe, nyang meunajih apabila basah salah satu. Boh basah bulée mie, boh basah musala, beutôi. Meunyoe tho sabe tho jeuet geureuthok bandum. Ya, hana meuminah najih tho sabe tho. Lagée nyoe cit teuh, nyoe plôk teukhok ngon plôk. Ka hana iék plôk nyoe keunoe. Meunyoe basah baru. Ya. Kemudian telur. Boh manok, boh iték, boh cicém, boh cicak. Ya, telur, ubena telur, bandum suci dan jeuet pajoh. Keucuali han jeuet pajoh lé telur, meunyoe ka ikheun lé dokto, nyoe membahayakan kesehatan. Meunyoe dokto hana peue-peue ipeugah, jeuet pajoh. Tapi nyoe dokto ka ipeugah nyoe bahaya lagée boh uleue, nyan jeuet lé. Ya, jadi walaupun ma jih han jeuet pajoh, meunyoe telur bandum jeuet pajoh. Meunyoe dokto ipeugah han peue-peue jeuet. Ya, tapi meunyoe boh uleue dokto ka mengaku bahaya. Tu'uh. Apa-apa jeuet pajoh. Boh meuruwa boh apa ni? Boh, ha? Jadi walaupun ma jih han jeuet pajoh, lagée boh punyie. Ma ka han jeuet pajoh juga, boh jeuet pajoh. Ya. Na ureuëng tanyong bak Abu Buni awai watée beuet almarhum Abu Buni. "Abu, boh punyie jeuet pajoh?" "Iji punyie ka han jeuet pajoh. Boh jih ka han jeuet cit." "Jeuet. Hai, boh nyan teubiet ka lam punyie, lam ma." "Ah, nyan sama lagée bak jamé cit." Boh jamé, boh jamé jeuet pajoh, bak jeuet pajoh. Sama lagée boh jamé. Boh jeuet pajoh, bak jeuet pajoh. Padahai boh teubiet lam bak cit. Tidong nyan tahu. Tahu tanyong, tahu. Ya. Ya. Meunyoe nyan tergantung bak dokto, ahlul khubrah tu nah. Ahli bagian nyan, bagian kesehatan. Meunyoe ipeugah lé dokto nyoe hana peue-peue jeuet pajoh, jeuet pajoh. Jeuet pajoh. Meunyoe ipeugah lé dokto hana masalah, jeuet, jeuet pajoh. Pokok jih telur, ubena telur bandum suci dan jeuet pajoh, kecuali meunyoe ka ipeugah lé dokto membahayakan. Lagée nyan sagai konsep. Cuma meunyoe meusé teulor lagée boh manok gitu ya kan. Boh manok atau boh iték, watée teubiet lam punggong ma, kan keunong ma manok itu ék ka punggong nyan cit, ka hana punggong laén. Man teulor watée teubiet kan basah, geumaafkan. Sabab hana itu laén, ya, geumaafkan. Kecuali boh manok watée rhot lampung, lampung peunoh ék. Ha, ya, hana lé, nyan ka payah rhah. Ka deuh ék bak boh manok, nyan ka payah rhah. Payah rhah bukon kareuna hana geumaáh bak punggong manok, gara-gara rhot lampung keunong ék. Ha. Tapi meunyoe awak peuteulor boh manok inoe kan ka ipeugét nyaréng kawat. Ha, oh ban itoh igulé keunoe. Ka hana keunong ék lé kan? Meunan itoh igulé lé keunoe. Ya, jadi meunyoe taeu bak boh manok memang hana ék, hana sapeue, cok culok lam bu, masak bu, masak boh manok, hana payah rhah. Ya, tapi meunyoe ka keunong ék lagée rhot lampung, nyan han jeuet lé. Ka payah rhah ilée. Mai tanyoe hana teupeue, ureuëng peugét martabak, peue na rhah boh manok, peue hana, hana teupeue. Nyan hana teupeue, hana geuhuköm najih bagi tanyoe. Karena janji bunoe, hana geutanyoe huköm deungon najis keucuali meunyoe ka pasti seubab. Nah, inoe tanyoe tayue peugét mi bak awak kami. Kadang na ipeugét tie lé gob hana irhah. Oh, nyan kadang. Kadang hana beurlaku bak najis. Kadang ah, berarti hana teuntée. Na taeu tanyoe ipasoe sie keunan meudarah-meudarah. Hana peue, hana peue, hana peue nak duga-duga. Hana geutanyoe huköm deungon najis pada barang nyang hana pasti seubab. Ka jeulaih taeu, ya, atau ka ipeugah lé ureuëng nyang teupeucaya, baru tapatéh. Meuhan lagée biasa ju dah. Ah, nyoe masalah nyoe pajoh sapeue tu, Teungku. Ya. Jadi, oh jih Nabi peugah musang ngon guda. Guda peugah nyoe pajoh. Ya? Peugah nyoe pajoh, peugah guda. Guda? Ha. Guda jeuet pajoh? Jeuet pajoh siblah. Peugah nyoe pajoh siblah. Ka. Kan 12 jeuet. Mana kau pajoh kau? Nyan lam hadis Nabi han geubi sie guda. Makna han geubi sie, kon daging makna jih, han geubi seumbelih kuda. Ya. Karena pada saat nyan nanggroe mantong teungoh lam prang. Meunyoe habéh tasie kuda, hana ngon tamprang lé. Kuda jeuet pajoh. Jeuet pajoh kuda. Na ureuëng peugah jeuet pajoh siblah. Ngon siblah tu ho teuma. Ha? Na ureuëng peugah jeuet pajoh siblah blah kafé. Ya, mungkin. Huköm sama jih ureuëng tanyoe Islam ngon keu kafé. Meunyoe keu geutanyoe han jeuet pajoh, keu kafé han jeuet cit. Sama jih. Karena kafé geukhitab deungon furu' syariat. Peue-peue nyang wajéb ateueh tanyoe, wajéb ateueh kafé. Peue-peue nyang hareuem ateueh tanyoe, hareuem ateueh kafé. Cuma peue cit geupeugah wajéb seumayang ateueh ureuëng Islam hana wajéb ateueh kafé, hana wajéb di dunia. Artinya, peumimpin bék geujak poh kafé gara-gara hana seumayang. Adapun di akhirat, teutab keunong. Di donya ureuëng Islam hareuem ceumeucue, kafé hareuem cit. Jadi, kafé geukhitab deungon furu' syariat. Makna geukhitab, geupeurintahkan. Ubena syariat nyang geupeurintahkan keu ureuëng Islam, geupeurintah cit keu kafé. Sama. Ya. Jadi, bék teubayang tanyoe, guda nyang han jeuet pajoh blah Islam. Nyang blah kafé jeuet pajoh, hana. Ureuëng Islam han jeuet pajoh bui, kafé han jeuet cit. Ya, sama. Telur suci. Kemudian najis pada kaki lalat. Jamok dong, binatang cék-cék, ya. Teungoh tapajoh bu, miseue leubeh-leubeh rumoh khanduri ureuëng meukawen. Pajoh bu kan yub tenda. Di luwa miseue na ék-ék leumo baitoh tu. Ka taeu lalat idong bak tumpôk ék leumo, dari sinan ipo bak bu tanyoe. Maaf. Meuhan ka payah pakai keuleubu dan pajoh bu dah. Ya, hana payah. Ya, dimaafkan ya, najis pada kaki lalat. Kemudian yang ke-17, tahi lalat. Nyan kon ék lalat bak dhoe. Ha? Ék lalat bak binéh-bintéh rumoh nyan, 'oh taeu cit na itam-itam binték-binték tu. Ya, biasa bak binéh trah rumoh tu, ha. Ya, bak lampu nyan biasa nyan. Nyan maaf, ya. Ya, tahi lalat. Nyang ke-18, tahi ikan nyang kecil. Ya, tabunoe. Ék karéng, ya, udeueng nyang ubeuet-beuet, bebe aneuk jaroe mantong, ya. Nyan ék lam ulée aja, jeuet mamoh aju ngon udeueng sigoe. Ya, tapi meunyoe udeueng ka rayeuk-rayeuk, udeueng wat, ka ubé-bé na aki, nyan payah puliek ulée aja. Ladôm warong hana muphom. Awak warong cit han iboh ulée, cék udeueng. Ban tapuliek udeueng ka ubeuet, han ipuliek awaknyan. Najih nyan, hana maaf, meunyoe udeueng raya hana maaf. Ya, kapitieng lom hana ipuliek. Pimpinan kapitieng hana ipuliek. Meunyoe awak carông ipuliek ilée, ipeugleh, 'oh na ipeukab teuma. Ya. Meunyoe 'oh tabuka han item teuhah, nyan bèk pajoh. Nyang le that silap ureueng pruet eungkôt meugloh. 'Oh lheueh geuplah pruet, geusuet u luwa, geurhah beugleh, geupasoe teuma. Ilôn that trauma lôn pajoh eungkôt meugloh. Trauma that, lôn takot roh teu-eu nyan, sabab meunyoe ka ta-eu, ka payah rhah. Ya, ulée meugloh. Meunyoe hana ta-eu, hana meunyangkot ngon tanyoe. Nyang meunajih pruet meugloh blah dalam, keupeue ta arah luwa. Ék kon di dalam. Ya. Óh lheueh nyan ureueng tanyoe geusie kaméng. Geusie kaméng hana geubalek pruet. Ya, geucuet-cuet aju, geucuet-cuet aju. Najih nyan pruet kaméng. Payah balek. Ya, koh-koh, pokok jih di dalam harôh beureuséh. Kiban cara teuseurah, peue geuplah, ya, peue geubalek, peue geukoh-koh beualoh-aloh. Teuma tanyoe nyang pajoh sie kaméng di peukan na, bak tanyoe hana geuyue pareksa bak ureueng tagun na ka rhah pruet. Hana geuyue pareksa bak tanyoe. Sehingga geutanyoe dibolehkan tapajoh makanan dalam piréng-piréng kaphé nyang syariat awak kaphé nyan jeuet pajoh najih. Ya. Tapakèk piréng jih lé geutanyoe tapajoh bu. Hana meunajih piréng nyan bagi geutanyoe. Karena adak na imat jih, na iboh najih, tanyoe hana tateupeue, hana takalon. Dah han geubi duga-duga. Nabi watèe geujak u Madinah, geupajoh sie nyang ka na beurita-beurita di kalangan masyarakat Madinah bahwa sie nyan meungandong enzim babi. Pakèk leumak bui. Tapi Nabi geupajoh dan hana geutanyong-tanyong. Tanyong lagèe nyan cit. Nah, nyoe tapajoh bu bak Cina. Peue na payah tatanyong, don, na neuboh bu lam pingan nyoe. Hana payah, pajoh aju. Lagèe ata bunoe aju, bèk tuwoe-tuwoe, geutanyoe hana tahuköm najih meunyoe hana pasti seubab. Dah hana geuyue sudi jak tanyong, han geubi palu. Sehingga sahabat Nabi, ya, taulang lom. Sahabat Nabi geulawok teupông peugöt kuéh trok siton sigoe lawok, geuyue bloh-bloh bak unta. Bak unta geuyue bloh, hai lawok ngon jaroe siton teupông. Geuyue bloh bak unta. Seudangkan unta watèe itoh iék teutap teuböh aki. Kiban unta toh iék kan bak aki. Tapi sahabat-sahabat Nabi hana geuarah aki unta. Geuyue bloh-bloh aju. Padahai di Arab nyan hana krueng dan alue lagèe tanyoe. Meunyoe tanyoe na keumungkinan unta ka ijak bak alue, ka ijak lam krueng, ka ibloh lam krueng ka suci. Di Arab hana alue-alue nyan. Pane batèe adu. Tapi sahabat Nabi hana geurah aki unta. Jadi hana geuyue pareksa. Meunyoe ta-eu basah ban deuh toh iék, bèk talawok teupông ngon aki nyan. Meunyoe ta-eu nyoe hana sapeue na, yue bloh-bloh aju. Jadi han geubri peualoh bak masalah najih, geutakot rhot keu wéh weue. Nah, bèk enteuk tengok mie ék rumoh pih ka jak rhah rumoh. Itreun mie ék manok, lé buet syah teuk keudroe. Oh geumarit lé ureueng inong, bèk lé tapeugah haba kah lé. Padahai tengok teuk hana masalah droe. Masalah aki mie. Nyan keuh nyan peureulèe beuet masalah najih beumantap dan masalah najih-najih nyang geumaafkan supaya gadôh peunyakét wéh weue. Ya, watèe ibisik lé syaitan, nyang ikah ka meunajih, nyang abah ka meudarah dum. Ka lheueh kubeuet, darah teuka igoe kupeumeu'ah, peue utang kah. Ka lagèe nyan ju. Eh, mi, hai kai ék rumoh kah, eh, mi, ho ngon hai bloh dum mantong nyan. Hana utang kah, oi, hana utang kah. Ka jeulaih aju dah, ya. Ha, lheueh dah pajoh bu bak keudè Cina gitu. Uma, kadang Cina oi pajoh bu. Oi, hana kadang bak najih. Najih hana kadang. Meunyo hana pasti, hana, titik. Meukarat that setan bak ipuih nyoe. Karena dia kana bahan droe. Kana bahan droe. Ya, maka peureulèe that najih-najih nyang geumaafkan. Ka kemudian, ya, nyang ke-19, dubur mustanji. Ureueng ban lheueh geutoh ék atau geutoh iek, kon geuistinja ngon di batèe. Teuma ngon di batèe, ék gleh babeh that lagèe ngon ié keu han. Jeuet seumayang aju. Tapi meunyoe eunteuk miseue óh lheueh geuseumayang, ka meuteumé ié. Geurah teuk teuma lagèe geurah ék, nyan ié nyang rhot nyan najis. Seumayang bunoe, goh teurah lom, barô teusampôh ngon batèe, dimaafkan najis nyang tinggai. Ya, dubur mustanji. Nyang ke-20, najis pada jalan, pada musim hujan. Ya, ék leumo, ék peue manok dum, tapak asèe, tapak bu, hai jalan. Soe keuneuk, hana mungken jalan tajak peugleh. Geupeugah lé Imam Nawawi, "Li'anna tariqa ma'danun najasah." Jalan nyan gudang najih. Han tanggôp tanyoe tapeutuci jalan. Ya, ateueh rot na ilewat, bui rot na ijak, ina itoh ék, tina itoh iek leumo. Jadi, keunong lah bak badan geutanyoe, keunong bak gaki, bèk bak badan. Musém ujeuen, keunong bak gaki, keunong bak tilop, bak sipatu, keunong bak ija, ujong ija, maaf. Ya, tapi bèk in jih, bèk ék leumo keunong. Ha, eunteuk tinoe na ék leumo, ka itoh ujeuen, ie nyan ka iplueng lam abèe-abèe keunoe, abèe nyan keunong tanyoe. Nyan geumaafkan. Tapi meunyoe ék leumo jipo bak mieng, nyan peuhara. Nah, nyan peuhara. Atau geutanyoe meubalek bak jalan lam najih nyan, nyan peuhara. Sabab hana wajéb rhah keunong bak gaki, kareuna gaki sukar untuk tapeulara bèk keunong najih jalan. Meunyoe muka hana sukar tapeulara, cit han keunong biasa meunyoe tajak lam ujeuen. Ya, jadi karena sulit bak tapeulara, maka geumaafkan. Meunyoe keunong bak badan, hana maaf, wajéb rhah. Jadi, 20 macam nyan najis nyang geumaafkan nyang ka geutanyoe teumeung. Mungkin na lom laén hana tateumeung lé geutanyoe. Nyan sumber jih lôn teumeung lam kitab Bajuri saboh, kitab I'anatut Talibin, kitab Ma'ali, kitab Fathul Wahab, dan kitab Ihya Ulumuddin. Limong boh kitab nyan lôn pareksa meuteumé 20 macam najis nyang geumaafkan.